ไปอยู่นะ ไปแล้วนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวผมไปนะโอเคก็นี้มีอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าอันนี้ผมไม่รู้ภาพชัดอันไหนชัดไม่ชัดนะครับ ต้องอย่างนี้แล้วครับ เพื่อว่าให้มันต้องสำเร็จโอเคไหมครับโอ้อะไรเนี่ย all right yes we will start soon our lecture I'm not sure whether you can hear it or not ไม่ได้มีเสียงออกมาเลยฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหล MacBook Pro output is this one has okay all right the simplest one noอาจารย์ได้เปิดไมค์ไหมคะได้พูดหรือเปล่าผมผมพูดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงออกอ่ะได้ยินผมไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหล one two three can you hear me ได้ยินผมไหมครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับในนี้ไม่ได้ยินเสียงค่ะโอเค E292ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนผมเทสมันเวิร์กครับ แล้วช่องที่เป็นอันนี้ช่องอีกช่องหนึ่งครับ ช่องที่เป็นที่เขียนว่า BTS SWU ครับ ช่องนี้ได้ไหมครับ ช่อง BT โอเคช่อง BTS SWU มีเสียงไหมครับแต่ผมว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าในซูมมีเสียงใช่ไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหลในซูมมีเสียงไหมเอ่ยครับเพราะผมจะเริ่มแล้วนะครับฮัลโหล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 ครับฮัลโหลครับสวัสดีครับฮัลโหลครับอาจารย์คะครับคืออาจารย์ยังอยู่ในซูมไหมคะหรือว่าไปสอนใน YouTube หรือยังไงคะก็ยังอยู่นะครับ ผมยังอยู่ในซูมนะครับ ก็คืออยู่ทั้งสองทั้งหมดนะครับ คือเผื่อคุณอยากอยู่ที่ไหน คุณอยากดูที่ไหนก็ดูครับ ผมไม่รู้ว่าภาพชัด เสียงชัดที่สุดตรงไหนครับ ผมพยายามมอนิเตอร์แล้วครับ แล้วก็เครื่องหนึ่งส่วนหนึ่งถูกใช้สำหรับการออนไลน์ประถมนิเทศนะครับ ดังนั้นจะมอนิเตอร์ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเสียงที่ซูมใช้ได้ใช่ไหมครับฮัลโหลครับผมขอเทสก่อนฮัลโหลครับเสียงที่ซูมใช้ได้ใช่ไหมครับฮัลโหลฮัลโหลครับเสียงที่ซูมใช้ได้ใช่ไหมครับ
กิดอะไรขึ้น คือหนูไม่ได้ยินอาจารย์นะคะ อ่ะ ในซูมนะคะ ในซูมไม่ได้ยิน ไม่เป็นไรครับผมเอาไงดีถอดออก This is the internet from the university right อ่ะไม่เป็นไรถอดจากนี้แล้วมันจะแรงพอไหมเนี่ย Yeah it's university we stopซูมไม่ได้ยิน ถ้าเกิดว่าผมถอดอันนี้จะยังได้อยู่หรือเปล่าเอ่ยก็ยังต่ออยู่อ่ะสมมติว่าถอด เพราะว่าจะได้ใช้ลำโพงของ iPad เลยนะครับอ่ะโอเคผมถอดแล้วนะครับซูมได้ยินนะครับซูมได้ยินไหมเอ่ยอุริดาพิมพ์มาน้ำเนชนกไกรสินครับซูมได้ยินไหมครับผมก็ไม่ได้ยินนะซูมนะครับที่ซูมฮัลโหล ได้ยินค่ะ ซูมได้ยินนะครับ แล้วก็ที่ YouTube สัก อาจารย์สอนในซูมหรือว่าสอนในยูทูบ คือผมทั้งคู่ครับ ไปหมดเลย โอเคไหมครับ ผมต้องเช็คบางทีคนอยู่ที่ Oh my god what happened ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับโอเคเฮียผมปิดไมค์เอง ขอโทษครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินค่ะ โอ้ my god ผมปิดไมค์เอง มันผิดที่ผมเองครับ my god alright ถ้าเป็นแบบนี้ได้ยินอยู่นะครับ พอได้ยินอยู่นะครับ alright so we go ahead with our stuff โอ้กว่าจะเสร็จนะเสียเวลาไปชั่วโมงกว่าตอนบ่ายคุณพร้อมกันไหมครับเพื่อว่าบางที ผมกลัวเนื้อหาไม่ทันกลางภาคนะครับ ยิ่งมาเสียเวลาเทคโนโลยีพวกนี้แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่ครั้งแรกๆถ้าตรงไหนลงตัวแล้วก็ จะไม่น่ามีปัญหาตอนบ่ายคุณติดอะไรกันไหมครับ ไม่มีครับ ตอนบ่ายงั้นผมถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ก็จะคล้ายๆ EE292คราวที่แล้วนะครับ ก็คือเช้าบ่ายไปก่อน เพราะมีบางจังหวะที่เขาจะขอเวลาของ EE292นะครับ เพื่อไปทำ lab นะครับ ก็ต้องปล่อยคุณไปโอเคไหมครับ alright คาริเมจันนิกพิมคือจิรนันท์สิงห์ if there is no problem we gonna go in but แต่ว่าซูมมาดิซูมมันแชร์หน้าจอไม่ได้ไม่ก็ผมต้องออกจาก Streamlab ใช่ไหมเพราะว่า Streamlab ใช้หน้าจออยู่งั้นก็ออกจาก Streamlab เพราะว่า Streamlab ไม่มีเสียงนะครับ ปิดนะครับ ปิดที่ Streamlab แล้วก็ปิดที่ช่องนี้ด้วยถ้าอันเนี้ยน่าจะยอม go live close this one
จะเน้นที่ซูมเป็นหลักนะเพราะว่าผมสร้าง Channel มาเพื่อซูมนะครับก็จะอยู่ที่ซูมซูมน่าจะจอไปได้แล้วไม่ได้ยินเสียงโอเคครับผมจะหยุดที่ EE292 นะครับช่อง YouTube อันนั้นนะครับคือทำให้ซูมแชร์หน้าจอไม่ได้นะครับ alright so if there is no problem we are gonna go ahead with our story here ก็ตอนบ่ายนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับก็ขอให้พบกันนะครับ E292 นะครับเพื่อว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับ alright then เสียงใช้ได้ครับที่ซูมนะครับผมห่วงปัญหาเรื่องเทคโนโลยีมากเลยมันเป็นอุปสรรคมากครับออนไลน์โอเค alright then we would go ahead with our story good morning everybody welcome you to EE292 มีเสียงด้วย alright so we go ahead with this ก็กดรับแล้วไม่ใช่หรอมีเสียงอะไรด้วยไม่เห็นมีของthis one right โอเค this is no it's not the case close it there's nothing more right ไม่มีอะไรอีกแล้วนะโอเค so we go ahead with our stuff here good morning everybody welcome you to EE292 this is the first chapter chapter 1 all right in yes we would start with the basic concepts in the current circuit in later on we will talk about several quantities that will serve as the basic or the background to E292 sorry สำหรับคนที่พิมพ์ชื่อแล้วนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคุณจะอยู่ที่ YouTube หรือว่าอยู่ที่คุณแอดอัลบั้มมานะครับแล้วผมงงว่าทำไมเสียงไม่ได้ยินแล้ว What is that yes yesคุณแอดชื่อการเข้ามาจาก YouTube ได้ยินครับก็คาดว่านี้ผมเอาง่ายสุดแล้วนะครับพยายามลดเทคโนโลยีให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีทำให้เกิดปัญหานะครับโอเค alright สำหรับคนที่พิมพ์ชื่อมาก็โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับก็เหมือนเดิมนะครับการเก็บคะแนนเหมือนเดิมเหมือน EE111 ครับโอเคthe next quantity we will talk about is current and the next thing is voltage and power okay power is something that we will pay attention to from the big view okay and when we talk about chart and current or voltage is gonna be small scale all right and yeah and what else the next thing is energy okay energy can be found from the power circuit elements will bring you to the detail of this chapter that's gonna tell you what is the basic elements in circuit all right เวลาคุณแอดรูปมาคุณระบุชื่อกันด้วยใช่ไหมครับ
ลืมไปละเดี๋ยวแอดมาแล้วผมไม่รู้อ๋อมีชื่อของคุณอยู่นะโอเคand then yeah electric sources are the can be classified as one group of that okay in that will be the most important part in circuit electrical circuit okay if there is no electric power so we won't have any one group of phenomenon at all okay nothing is going to happen okayที่ YouTube นะครับมีจิรานนท์นะแล้วก็สุขีตาครับคุณเอาตามที่คุณชอบนะโอเคไหมผมไม่ก็พยายามทำให้มีทางเลือกให้คุณนะครับหลากหลายที่สุดนะครับ alright and what else the next thing is nodes branches and loops I think the first chapter would stop somewhere here no the first lecture in for the first chapter would stop somewhere here and then you would have the homework as the determination of nodes or branches or loops and so on and next thing is Ohm's law okay if we would go into detail we would analyze those two quantities the current and the voltage and the next thing is เดี๋ยวผมต้องทำอะไรบ้างผมอัดไปแล้วเนาะแล้วก็ส่ง YouTube อะไรแล้วนะครับโอเคnext thing is a short circuit we need to know what the short circuit is because we will see it in the Thevenin's equivalent circuit which is one important part in the electric power chapter and the next thing is open circuit okay open circuit is also important in the same type of the power okay we would have a kind of power analysis and that's the story about the topic of maximum average power transfer alright นะครับส่งกำลังให้มากที่สุดนะครับ okay the next two topics will be the major or the highlight of this chapter because okay it's Kirchhoff current law Kirchhoff voltage law okay so Kirchhoff can be considered as a physicist okay นักฟิสิกส์นะครับ or engineer as well okay he have done several studies regarding the analysis of circuit and he found two things okay two basic things in this knowledge is known as Kirchhoff laws okay which can be classified into the current version or the voltage version which are what you will see here okay almost at the end of this chapter and are really important okay the really important stuff would remain here at the end of the chapter which is the basic direct current circuit problem นะครับก็สรุปง่ายๆครับสำหรับวิชา E292 ครับข้อสอบนะครับไฮไลท์จะอยู่ตรงท้ายนะครับโอเคไหมคุณก็จะมองว่าอาจารย์ผมโดดผมหนีหนูโดดแล้วค่อยมาตั้งใจตอนท้ายก็ได้มั้งอะไรอย่างนี้นะครับก็คือถ้าคุณโดดตอนแรกมันก็จะอะไรคุณก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องโอเคไหมมันก็จะพื้นฐานคุณก็จะไม่ค่อยเป็นนะครับโอเคไหมดังนั้นคุณก็ตัดสินใจเอาแล้วกันครับว่าคุณจะอยู่หรือโดดหรือว่ายังไงเพราะว่าถ้าคุณทิ้งไปตอนแรกนะครับก็จะทำให้ตอนท้ายๆนะครับมันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันสัมพันธ์กันนะครับไม่ใช่ว่าผมอยากบังคับให้คุณอยู่ตลอดเวลาอะไรนะครับผมก็เป็นนักเรียนมาก่อนครับผมก็โดดเหมือนกันนะโอเคไหมครับ
Alright โอ้ลืมใส่เข็มขัดมา Okay yes we will start with basic concept everything went alright right I hope that nothing wrong with all of these right okay yeah electric circuit is a connection of electrical elements okay you may ask me what is an electric circuit is okay the main part or the major part of this chapter would deal with the circuit analysis so you need to know first what a circuit is okay what is the circuit so circuit is the complete connection okay it does mean that when you have this one okay for example this is the symbol of resistance right and you connect it to an inductor and this is what you may call circuit but it's not true okay because it's not a full connection okay there should be also a connection here at the end of those two things okay the resistor and the inductor all right this is R resistor and here is the inductor which is denoted by L okay L is the value of the inductance of that inductor all right so circuit is the complete connection okay if you open a branch like this you have this one and this one and like this okay and something like that and okay you say you have connected all those four elements okay for all those four things together but we could not yet say that this is a circuit okay because it's not full connection so you should have at least this one okay if you have this okay it can be called as circuit okay and this one okay it's still a circuit okay and even this one is a complete version of the circuit all right yeah the bad thing about the circuit is that the electrical stuff okay when you study something about circuit it might be the case that you don't you could not get the understand okay you cannot understand it quite well because you cannot see it okay it's not the stuff like mechanics okay you can see the pulley you can see the bar okay but everything with electrical stuff or electrical devices okay cannot be seen easily okay it's not easily observable so yeah we would what we could feel or touch from the electricity is only its effect okay the effect from current movement okay or electron movement okay but actually there is no current movement at all there will be only electron movement okay the movement of electron because the nucleus or the positive charge or the positive particle at the heart of the nucleus of any atom cannot move okay but electrical engineer okay try to invent a new way to make the analysis of the circuit and they just use the pseudo version okay they assume that the positive charge move in the circuit but it's not the case okay it's the case for the analysis but it's not realistic because the positive charge or the nucleus of the atom doesn't move at all all right yeah you can feel or you can touch the
effect from electric charge flow. For example, when you turn on your fan, all right, you cannot see electron movement inside the copper wire or the conductor, all right, but what you can feel is that you can touch the air, okay, the air, you can feel that the air flows to you, right, and you can see the movement of the turbine, okay, of that fan, all right, electric fan. Yeah, you can see the rotation of the fan, but you cannot see the electron movement inside the copper wire or the conductor. Okay, charge is the basic thing. Okay, it might be boring, but it will serve as the background to everything you see here. Okay, so that you can better understand. All right. From elementary physics, we know that all matter is made of atoms, right? Okay, whether it's hydrogen, helium, lithium, neon, and so on. Okay, you can start from the very first element in the periodic table. Okay, you have seen the chemistry subject already, right? All those elements in the periodic table. Well, each atom consists of course, three things or two groups. Okay, the first group lie in nucleus. The second group is around nucleus, right? Stay around nucleus, and it's in the heart of the atom or in the nucleus. We have protons and neutrons, right? The plural version are included because we may consider bigger element like iron, ferrite, and copper, okay, or aluminum, any big element. That's why we have here the plural version of protons and neutrons, because in bigger atom we have several protons, several neutrons, right? And of course, in a typical atom, the charge would be in equilibrium, right? So the number of electrons should be equal to the number of protons, all right? Because neutrons has no charge, okay? It is zero charge. Well, here this is theที่ซูมนะครับที่ซูมเห็นนะครับจะซูมเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่านี่ก็ไปตรงๆนะครับไม่ได้ผ่านอะไรนะภาพน่าจะชัดสุดครับ this is the model of atoms, right, which is proposed by Niels Bohr. Okay, he is a Danish physicist. Okay, in that generation the people are were trying to formulate or to realize or to try to understand what should the atom be, okay, in nature, so that we can completely understand, okay, all phenomenon related to atom, because people know that the thing has the background from atom, okay, or the particles or the substance are based off atoms. So in order to completely or perfectly understand the nature, many scientists at that generation, okay, try to propose the atomic model so that they can explain everything. All right, so here you have two groups, right? The first group is in the nucleus, which has proton. Okay, proton is denoted by
the Blau sphere here. Okay, it's not written with any sign, whether positive or negative, because it's neutral. Okay, it has no charge at all. The yellow one has the positive mark in there, right? And it's it's a kind of positive charge. Okay, it's proton. And but if you go inside the detail of fundamental physics, there is a subject which is called standard table. All right, a standard table is a table which is quite similar to the periodic table in chemistry. Okay, in periodic chemistry you have the table, and in each column they have the same property, right? Hydrogen, helium, lithium, neon, and so on, right? That's the periodic table in chemistry. In physics, we have also a standard table. Okay, that's the table about a very tiny particle. Okay, the particle that is smaller than proton. Okay, smaller than neutron. Okay, and electron is the smallest particle actually. Okay, yeah, but for us, we will take a look at the bigger scale. Okay, because we are in engineering. Okay, we are not in science. So those two kinds of particles will stay together inside the nucleus. It has nuclear force. Okay, that try to keep all those stuff together. It's a kind of attractive forces. Okay, and here you have a tiny particle that moves around the nucleus. Okay, the number of electrons. Okay, which is the number of new electrons will be equal to the number of protons inside the nucleus. That's the typical scenario. Okay, when there is no electric field or there is no disturbance at all on this atom. Okay, the number of electrons should be the same as the number of protons. That's what the typical idea in atomic model. And of course, there will be several shells, right, in the atom. Okay, it depends on how big your atom is. Okay, that's the idea of Bohr atomic model. Okay, the electrons are not tied with any string and so on, so it can move quite easily around the nucleus. And with this bond, okay, with this bonding force, it can happen that if someone disturb the atom, we would get the leaf or the disconnection. Okay, between the electron and its nucleus. Okay, it can happen that electron will move away from this atom. Okay, and there will be for example, if you take a look at any substance, right? This is a piece of any metal. You have the first atom, you have the second atom, and blah blah blah, right? Okay, electron from one atom can move to another one, okay, and to another one, and so on, until it depends on the external force, and such kind of force would be electric force. Okay, that try to bring electron from one atom to another one to another one. Okay, like this, until it reaches the destination device. Okay, or the original or the source, and so on. Okay, that's the weak force, bonding force between electron and the nucleus. Okay, now we move to the detail of the charge. Charge is an electrical property of atomic particles. Because it's the case of electrons moving, right? So
the main important thing is the electron movement. So if it discards its original nucleus, there will be charge happen to that atom, and when the atom lies inside any substance or particle, that particle is going to show you a charge. Okay, charge is measured in coulombs. Okay, the unit of the charge is coulomb. Okay, this is the surname by a scientist at that time, and the abbreviation, okay, the short name of Coulomb in physics will be denoted by the capital C here. Okay, the value of the charge of electron, and usually we use the letter E, okay, small letter E, to denote the value of the charge of the electron. Of course, the charge of electron is negative, and it's equal to 1.602 times 10 raised to negative 19 coulomb. Okay, and the scale of the coulomb that you can find in reality is in pico coulomb, right? Pico coulomb. This is PC. This is nano coulomb. This is micro coulomb, right? That's P is the prefix, and N is the prefix unit as well, right? In mu is the prefix unit to the actual unit, the coulomb as well, right? You know that. For example, kilometer. You know that kilo is the prefix, right? It's equal to 10 raised. It's equal to 10 raised to 3, right? And the meter is the actual unit, right? This is the SI unit, right? Meter is one of the basic SI unit, right? And you have kilometer. Kilometer is the prefix, so it's 1000 meter actually. So what about PC, pico coulomb, and nano coulomb, and micro coulomb? What is the value for what are the values for P and N and C? What is that? P เท่าไหร่ครับ P pico เท่าไหร่ครับ P เห็นอยู่นะครับเห็นไหมเอ่ยเห็นอยู่นะผมเช็คหน่อย What is the value for P in this case? What is that? P เท่าไหร่ครับ P 10 ยกกำลังอะไรเลย What is the value for P in this case? P is 10 กำลังเท่าไหร่ครับ P? You may would like to know I may have to open any book to you, right? Yeah. Let's go to the classroom, and we would, oh no, this one, right? Let's take a look at the textbook in our course. I have include them into our classroom here, textbook, right? In yeah. Right, here for example, this one, right? The major textbook to us. Okay, yeah. Oh, it's a big book actually. Okay, here you can see that this is the book that you can browse the problems at the end of this chapter, so that you can get the homework and so on. In here, what I would like to mention is this one. Yeah, all right.
here is the prefixes, okay, the SI prefixes. Well, okay, the basic quantity in physics or SI system is meter, right? Meter is the basic unit for the length quantity, and kilogram will be the unit of the mass. Okay, all right. Second will be the unit of time. We would not talk about kilogram at all in EE292, all right, but ampere. Okay, ampere is also a basic unit in SI system. In electric currents, okay, ampere is the unit for the electric currents. Yeah, that's important for us. We may deal with somehow second, but it's not really often that we will talk about second. Okay, the main thing will be ampere or volt. Okay, and Kelvin will be the unit for temperature, right? Candela is the unit for luminous intensity. Coulomb is the unit for the charge, right? And that's our story right here. And the prefixes are also important. Okay, whether you go in industrial side to work and so on, you have to know or get used to it at least. Okay, the one that you may need to know, you might face them is kilo. Okay, you may need to deal with quite often. And what else? Megahertz. Okay, megabit per second. That's the unit of data transfer, right? Gigabit per second, right? It's a kind of prefix to data transfer right now. Okay, what else? A centimeter, right? Something smaller than 1 millimeter, right? Which is very tiny. And micrometer, or is very tiny. And you know that we have the distance measurement. One of that is called micrometer. What do you have you ever heard micrometer before? เคยได้ยินคำว่า micrometer ไหมครับโอเคไหมเพิ่นผมเรียนเครื่องกลมาครับโอเคไหมผมเรียนเครื่องกลมาก็มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับเครื่องมือวัดเบื้องต้นก็จะมี vernier caliper ทุกคนเคยได้ยินไหมเอ่ย vernier caliper คุณอยู่กันไหมครับอยู่ที่ซูมกันไหมเอ่ย not sure whether I can hear you well or not. Alright มีเสียงด้วยครับแล้วทำไมเสียงมันไม่ออกที่นี่อ๋อเสียงมันหลุดที่หูผมนะครับผมเลยไม่ได้ยินคุณ oh sorry for it alright ผมจะมิวเสียงจะนี้ได้เคยได้ยินคำว่าไมโครมิเตอร์ครับเวอร์เนียคาลิเปอร์เคยใช้กันไหมครับอ๋อข้าวผัดทุเรียนใช้วัดดัชนีโอเคครับคุณจะดูที่ YouTube แล้วคุณจะใช้ผมแคปเจอร์หน้าจอก่อนคุณจะใช้แล้วเอาอะไรก็ได้นะครับโอเคไหมเดี๋ยวขอรูดที่แต่จริงที่ซูมมันก็เซฟนะเขาก็เซฟไว้ให้ alright นะที่ซูมพิมพ์มาเยอะมากนะครับพิมพ์มาเยอะมากครับอาจารย์รับเพื่อเท่าของศิริชัยประภาวนังอะไรนะเคยได้เรียนวิศวะคุณโลจิสติกเนาะก็จะแต่ถ้าเป็นอุตสาหการน่าจะหุ้นกับนะครับ right in ขอเก็บตรงนี้ไว้หน่อยนะครับไม่ทราบว่าเคย
ได้ยินเคยเห็นเวอร์เนียคาลิเปอร์ไหมเอ่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันครับ alright เคยเห็น เคยเห็นรู้จักนะครับไมโครมิเตอร์เคยเห็นไหมครับไมโครมิเตอร์เคยเห็นด้วยโอ้ดีมากมีทุกคนรับทราบนะว่าไมโครมิเตอร์ใช้ทำอะไรเอ่ยใช้ทำอะไรครับเปิดให้ดูอาจจะนึกไม่ออกว่าเขาใช้ทำเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเห็นรูปไหมเอ่ยไมโครมิเตอร์โอ้เปิดให้ดูไม่ได้ขายของนะครับโอเคไหมไม่ได้สนับสนุนร้านใดอะไรยังไงนะ English alright here have you ever seen the micrometer before this one okay it's a kind of measurement device in vernier caliper caliper like this นะครับผมเรียนเครื่องกลมาครับตอนเขาเรียกว่ามปลายผมไม่ได้เรียนมปลายตรงๆนะผมเรียนเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าเรียนวิศวะอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมthis is the vernier caliper right have you ever seen it the smallest distance that you can measure the distance by using the vernier caliper is on 0.01 millimeter or something like that, right? And or something less than 1 millimeter. But regarding the micrometer, the finest or the resolution, the finest distance or the resolution to the length you can measure from this device is on micrometer. Okay, and the micrometer, what is micro in this sense? Micro means 10 with the power of -6, right? So it's very tiny ก็1ล้านส่วนใน1เมตรครับก็จะเล็กมากใช่ไหมครับ and that's the prefix okay but for us pico coulomb where is the pico is alright here okay pico which is denoted by the small letter p right is 10 raised to the -12 okay and nano coulomb is 10 raised to -9 okay and you know that the chip company okay the CPU company are building their chips on the scale of nanometer okay because they would like to have a large number several millions circuits into their chips so that their chip will be very very powerful okay to make the computation okay so that's why it's called nanotechnology it's the technology in the nano scale all right what else you know micro you know nano you know pico right 10 raised to the -6 raised to -9 raised to -12 alright นะครับเคยพอทราบแล้วนะว่าทำไมลบp เป็น p is 10 raised to -9 right and nano is 10 raised to negative oh sorry for that 10 pico 12 right sorry for that 12 and nano is the 10 raised to -9 and micro is 10 raised to -6 right and experimental shows that the charge integer is an integer multiple of electron charges okay because if you have an electron you have proton inside nucleus inside sorry neutron inside neutron here proton here
and there should be 2 electrons, right? And when this electron discards or move away from electron, actually it's gonna move around this nucleus, right? This one too, right? But when this electron has moved or moves away from this atom, it means that there will be one positive charge that emerges in this atom. All right, and that's the E plus, okay, to this atom. Okay, there will be one positive charge in this atom. All right, it's not too difficult, right? So with this reason, we have charge with the multiple number, okay, to the electron charge. Okay, you cannot have any value for the charge. Okay, for example, the charge which is denoted by Q, okay, cannot be from 0 to infinity. Okay, สัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะครับหมายความว่าสัญลักษณ์แบบนี้นะครับหมายความว่ามันไม่เป็นสมาชิกนะครับโอเคก็คือว่า Q ไม่ใช่อยู่ระหว่าง0ถึง infinity นะครับไม่สามารถเป็นได้นะ right, this is the real line axis, right? This is the real line axis, and Q can be any value from this one, right? With this one, but it cannot be like that. Okay, the value of the charge should be only the multiple or integer version of the electron charge, which is the 1.6 times 10 raised to negative 9. Okay, it can be also negative side. Okay, it can be negative because if you take a look at the negative particle, okay, all right, but it cannot be any value. It should be the multiple version of the electron charge, all right, like this นะครับมันไม่สามารถเป็นค่าใดๆบนแกนจำนวนจริงได้นะครับโอเคไหมในโลกความเป็นจริงจะไม่ใช่แมทนะครับโอเคไหมมันค่าจะไม่ต่อเนื่องนะมันจะกระโดดตามจำนวนค่าประจุของอิเล็กตรอนนะครับ all right, there is a law of charge conservation which state that in a system the charge can neither be created nor destroyed but can be transferred. Okay, if you have a system like this, okay, a certain area, and you have the conductor, okay, to let the electron flow like this, the number of charge here in this system cannot be destroyed, okay, and there will be no new charge emerge in this area. All right, and but the charge which is composed of electrons can move in this area. Okay, it can be it can flow or move in this direction. All right, but the total amount of electron, which is the kind of charge, should be the same, should remain the same. We cannot destroy, and there will be no electron that emerge in the system, but the charge can move from this system, and the new charge is going to come. All right, that's the meaning to the former sentences.
Now we arrive at the current. Okay, current can be classified into two things. All right, the current. The first one is the most understandable, which is direct current. Okay. Another one is alternating current. All right. นะครับเนื่องด้วยคุณอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ มันก็จะไม่มีการไปดูงานรุ่นพี่คุณนะได้ไปดูอยู่นะครับก็ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ alright the acronym or the abbreviation of the direct current is DC and the abbreviation for the alternating current is AC, right? And let's talk about direct current. The direct current means you have the source like this and you have, for example, a resistor and the current just flow right from positive side to the negative side like this. Okay, there will be only single direction, but this is DC. All right, DC. For the alternating currents, we're gonna have let's say this is R and this is L, right? Like this. Stupid. It should not. I should draw it in a very good way. All right, here that's the symbol of the alternating source. The currents in this one is not constant. Okay. For example, if we take a look at the time like this is the time, okay, on the x-axis, and here let's say this is voltage or the current, any of these, and the same here, you have voltage or current, and you have also here time. The behavior of the direct current of this source is that the value for the voltage is gonna stay constant like this. For example, if they say this is 12 volt, we're gonna have here 12, okay, at that location. All right, it's not too difficult, right, to understand. It's just a constant, okay, with respect to time. Okay, when the time goes by, the value of the voltage that this voltage source can supply will be the same. Okay, only number 12. And let's take a look at the alternating currents. This one is quite different. You have the shape of the voltage like this. Okay, you can see that. First thing, it's not constant. Okay, it has sinusoidal waveform shape or sinusoidal waveform. And okay, that's the first thing. It's not constant. It's not constant. Okay, regarding the AC alternating current. The second thing is that the current at this location, you can see that. Let's see, green, right? Okay, in this location, it's positive, right? It's beyond the x-axis, so it's positive. So it means the current just flow in this direction. Okay, just flow like the clockwise direction. Okay, and regarding another portion, which is somewhere here lower than lower here. All right, this is the negative part. The negative part means that the current flow in the opposite direction, like this. Okay, and at this location, the current now turns to flow in this way. Okay,
and after that it's gonna change in the reverse direction, and so on. Okay, there will be no single direction of the current movement at all. Okay, no single direction. Okay, no single direction for the current. Okay, that's the behavior. Okay, you can see the difference between the direct currents. Okay, which is the most understandable you have seen during your high school time, right? That's what you may have seen earlier, right? And what else? Okay, you can differentiate. You can realize the difference between those two types of the current. In let me check whether there's anything wrong. All right, that's the current. Okay, you know the types. You may have seen earlier. And, what else? This one too, right? เพิ่งเสร็จจากกิจกรรมประถมนิเทศค่ะก็คุณไม่เสียหายเลยบ้างเพราะวันนี้เสียเวลาเซตกันมากมายครับ alright YouTube มี2 channel คุณเลือก channel ที่จะทัดดูเอานะครับอันนี้มันอินเทอร์เน็ตไม่แรงครับมันก็จะไปไม่ค่อยดีนะครับใช่ไหมต้องไม่งั้นผมต้องเปลี่ยนใหม่ครับต้องเซตใหม่ด้วย alright here is the งั้นผมแคปหน้าจอไว้ก่อน Okay. In mathematics, electric current is the time rate of change of charge. Okay, this is the sophisticated version. Okay, it deals with calculus. Okay, it applies calculus to the rate of change or how we measure the current. Okay, current can be simply seen as the rate of charge flow per time. All right, for example, you have the conductor here and you just count, okay, how much charge is moving along this route. All right, here, and you just count it. For example, this is T at 0, and you have the same conductor, but now those 4 electrodes, okay, has arrived at this position. Okay, it's still try to move further, and here is the time at let's say 0.5 second, and at the third moment, okay, at this location, electron has been out of our area already. Okay, this is our interesting area. Okay, we want to consider all the charges that flow in this area, right? So let's say this is T is 1 second. So we count. You can see that it is equal to 4 electron, okay, per 1 second. Okay, that's the charge change per time of observation. Okay, and if you take the measurement very close to 0, okay, the time here should be very close to 0. It's gonna be
the calculus version, which is I'm not sure, they use the small q. All right, okay, it's no problem. We use the small q. Okay, in d by dt of q. Okay.